Mwatambulwa kumusanza kwesu walongo tuzumanana mu lwendo lwesu akapuku katulengo twabasikale kapuku kakalembwa ba AW jitauka mwiki yamana twakali kulanganya jibalo 20 koti mubuza kwasunu tulalanganya jibalo 21 watira nyama ya nkuku kumagwe umwi wa nsiku wakaunka kuya kuswaya kumagwa akwe amuka intu akwe kuchipa kumazuba valamunzi vakajataka kukuka kujaira mugwe waswaya mulahu abantu kabamba kuti kupukwe takuilalwi nokuvanzara nkhali buti mugwe ulerede kujikirwa nokacheya kuchisiya vakajika nsima vamane vakasengeha no vakasengeha mugwe wakakhalira alale ansima mpata kali kukoha kusunsa kapotu wakali kuli mbumbusika nkhambo kumagwe pesi varopa makwakwe vavone kuti wakalira kule ansima vakamwambira vakati kamuchiswena munsi tata kwara mpoko walo wakati pembuvo pafwafwi tata kavera vakatarika kulya mbo vakatarikira vyokulya uchiti dono mwenzu ngozovokere kusunsa wakachitira chipiya mwakali nyama wakausaka pati nkhambo vakalimwambide kuti aswene munsi walo wakati mpafwafwi khavera vakalomba chimbichihu kuvaka inthu vakatamiha kuti mbabwa vachitira echi nchiyo chipati ku vanthu vonse kuti kamulya avapati ulamhu avapati atekwa wevoko chiha munsi ulatuthirira chihu bwachitira wansiku kumagwe lyonse notulya amagwe chivotu kuhula munsi kapati kuinda kuthira nyama anthera nochiri chishu chimbi kunyina jijaha bwemya mbuli kuthira chakulya kumagwe khambo inga wapula nchoamba kujana nyonse inga mwaide kusa nonzuboya mukamambo atugole mponawa atukakuswangane ali muhwiki ibola mujibalo 22 mbubo